Kayak ban angin. Kayak gas. Oh, ada mobil itu tadi. Xpander. Hah, lampune mati ya, Mbah? Lampu ketimpo mau nanti mati. Kentet. Jadi pelintasan itu dicoba kok lagi. Ya, coba ada palang pintu ni. Kalau lama ini kan ada video coba lagi. Bos.